Monday RD block by Khobjak Robia Shordar Gram Panchayat de Robia Shordar Health Center Thanai Talsa Romoino Kholobjak Aboni bagai amsani lukorok samung butang rogbo Kholobjagai tongka khonai shaimen kha koktamawo Monday RD block by Khobjak Robia Shordar Gram Panchayat de Robia Shordar Health Center Thanai Talsa Romoi Kholobjak Aboni bagai amsani lukorokni samung butang rogbo Kholobjagai tongka khonai shawi mankha amsani lukorok borni jingjalno muthakna bagai panchayat death certificate birth certificate ration card Aadhaar card jama rikha phia ba talsa romoi panchayat Kholobjakni bagai boroni documents manje angai tongkha te arwar bo tiklai manliya amsai rigoi no nangjanai tini bejowa klaijak himjanai lama hanjate rega bo ma tangyahani bagai ajimung bo kuri angai tongkha rega tanglina general secretary Rajesh Deburmano rega ni bagai mungsha yapre na hajate tanglina ni bagai guriwei naifaya hane kokshil chaka amsani khoroksa borok habangni bekhakti mungsha bo shepsap manje hane shaka amsani lukurokni kwbangma manthai soktai rokbo panchayat Kholobjakni bagai jotono imang simi angai tongsibo obni bagai amsani lukurok krak jingjalok klailajak obni bagai no panchayat ni secretary Urmilani Thani koikha borokni jingjalno dakti muthagai rijakna bagai te baise bekhak Robia Shordar Health Center Kholobjakni bagai amsani lukurok sakhamje angmani yagulo mungsha bo shepsap manje angai tongkha amsani songjak tangkrak rokbo phairi naifaya amsani kwbangma lukurok rang pusa kreni bagai magna sak naijak tongmani blood pressure sujagai tongmani bithi berem mani tongmani aborok joto tabuk malia hani saka oba haike jingjalno tuyei bahaike banchiwei tongnai Robia Shordar Gram Panchayat ni lukurok obni bagai Robia Shordar video ni arabo phairi naina bagai koikha amsani khoroksa borok kaisa saram sumaka haise tini media haibani bisingtui media na belaga hambai sengkai ekmas romoi sini o jaga panchayat Robia Shordar panchayat tai mandai block ni bisingo klayo sini o health center o health center ekmas romoi tabuk seng bondo tamung thasung semia sungno video bo phai nai pheya o parani songjak borok bo sungno kuno asas krei tamni gage ekmas romoi sung je health center bondong tokha singabu saimia haini bagai ang je kicha manno gono borok tai saimane rokno sanamu sungo tini sini o health center kwbangma rang pusa krei rogi najagi tongmani blood pressure check khajagi tongmani weight sugagi tongmani kisa misa bithi brai mani tongmani abrok sung manliya tamni bagai bondong thaka sung saimeliya ekmas romoi sini o ko edise andar klayo Robia Shordar panchayat tamni bagai sung oba haike tonjana klaikha tamni bagai ba sung tini bithi rok manliya te borok bo sung sini panchayat buskang yango tongo sini panchayat office o panchayat office bahani ekmas doira sini bondo tar mane sungoro death certificate kari maliya borok ni birth certificate kari maliya borok ni Aadhaar card ration card hoje surukai joma klaijak aborok uthung maliya arwar sung maliya haini bagai ang tini sanamu sungmakai obo haike judi panchayat kaisa no obo haike kaham kasnya ba kas kormo khaimalaya rega thingmate solime ang hakai sung bahai ke Robia Shordar panchayat ni borok basi mancinai takuk bukuk no bujiwei kisa sungno oboni suraha khaira kai chanai ang blog video no tini sanamu sungu nor phaipa nai phekai okokno judi taratari ke songsodon khaya kai sung rang khokchapana kori sino rega choli yang tongmono nor kisa nasib jabadi ta kisa sanamu sumakai o panchayat ni office ni ang saimaman moto Urmila secretary ingna bobo sungno kunu surahari meya ta kaisa Rajesh Deburmani tong bobo hanya GRS bobo hanya sung rega ro khaya kai borok thingmote tadarki khaya naifeya o bagai sung belani jingjalok klaijak hanya bagai nor tini sanamu sungu sini o panchayat office bai sini health center Robia Shordar amchani obono sung manamu sung khulukjak sung belani khulukjak sini lama hamya tui manangya te panchayat khulukjak ya tai kwbangma health center khulukjak balukmani bagai sungno belai ke sung chari jingjalok klai tokha o jingjal haite sungno kicha kati raja bai geradi ang video sahib no apno koina musungu hambai borokni osanmungno dakti swkangni haikeno mana musungjak laikha amsani lukurok belaino kha khamlaijak amsani lukurok obni bagai o jingjalni yakakna bagai TTAADC hapangbai naikoljak Robia Shordarni video no koikha amsani lukurok Bureau report Kokkhorang